man. Nabuze umuntu bibwira wakira. Ibizi. Nabuze umuntu bibwira none ndabura kabisa baho ngaho ndimo. Yego gwe. Cyana gaski. Cyawe munsi. Uyu munsi bwo nitanje man. Hano hepfo igikombe bari gutanga. Ikihe gikombe? Igikombe cyo gusererezanya. Umva ya mayi. Yego gwe. Daruko kireba n'ibintu tojyago nibihesha by'imini. Ko cyabudenga Bruce ya Samoya. Ibizuro nk'ibikoko by'igare mwana. God have mercy upon us. Watangije gikombe tugende. Tugende nyine. Hello. Umuntu nirihona ariko azaboneka mu minsi iri imbere. Azaboneka kabisa. Meze bitese gengo. Kabisa. Meze bitese musirikare wanje. Rukara wajyago rupondo gucana. Agana racyakibuka sesha. Kabisa. None meze bitese byitwaye biteye. Cyasubiye n'icyo nawe urakibona. Sinari mfite. Utsinda na amafaranga utsindwa ni inkone ebyiri. Agagestament. Yego webye byari byenyene wawe. Witeguye amazi. I'm serious. Aha. Yeah. Think say they wise. Wesha. Muza ufite urutwe wagirani kawunga basohoye. Ubwo nta kibazo ufite. Umwana gukubita ingingo. Ambo twatangiye amategeko y'umukino murankurikiye. Yego. Utsinda ndamuhaguye. Utsindwa ndamuhaguye. Muri tayari? Yego. Watangiye ambo. Mugiye guterana ingingo ebyiri buri mundigi. Bandi ko nta gisheke dufite. Iyo ngingo ndayikura ku mibiri yanyu. Ku mibiri yanyu. Ingingo yawe ni ifata uyu. Ndaguhemba. Iyo nitsindwa ndamuhaguye. Ambo wayabonye? Nizere ko wize. Cyangwa wize sasa. Muterane iyo ngingo utsinde uha amafaranga yawe witahe. Dore uko gifite ibitwi nk'ibikobokobo by'igare. Ibisezo byo muri analogue man. Umva ibisezanyo bigezo wa kintu. Ufite utwinyo wajya uconze nk'inyo z'iminsi. Yagusererezanya. Barangiranye n'uko muzehe wa papa. We mureka. Ari wowe na papa wawe ninde wabyaye undi? Bisa nkaho uko byumvisha ari nge wabyaye papa. Papa muhaye 100 nawe yabye. Uretse. Yaramaze kubirakarira. Tembo wagitsindiye. Safonda atajya kugura indaya wa kintu. Umuswera umuhenyina.